Nunami allamiut nunatsinniittut 1860-iusut nunatsinni naatsorsueqqissaartarfiup kisitsisaataani takuneqarsinnaavoq. Tamanna innuttaasut ilaannit ajoriffissaqartinneqanngilaq. Allalli aamma eqqarsarnartoqartippaat. Soorunami tupannalaarpoq. Kisitsisit taama qaffariartigisimammata. Inuugujoq, tallimanngornermi decembarip ulluisa aappaanni Qanorooq. Juulliaqqamut ullut 22-innanngorput. Juullimilu tunissutissanik innuttaasut ilai isumannaarinnilereersimasut ilaatigut takusaqarfigissavagut, isiginnaarluarisi. Nunami allamiut nunatsinniittut 1860-iusut nunatsinni naatsorsueqqissaartarfiup kisitsisaataani nutaajusuni erserpoq. Taakkulu 61 procentii Nuummiillutik. Tamanna innuttaasut ilaannit ajoriffissaqartinneqanngilaq. Aammali allat eqqarsarnartoqartippaat. Nunami allamiut nunatsinniittut 1860-it nalunaarsorneqarsimanerit tusarlugu. Soorunami tupannalaarpoq. Kisitsisit taama qaffariartigisimammata. Kisianni qanormaa. Malunnarpoq suliffeqarfinnut iserluni piffissaq kingulleq amerlatsittut. Uanga ajorinngilara, siornatigut tupattarnikuuvunga. Kisianni massakkut ajoriffissaqartinngilakka. Nunami allamiut nunatsinniittut 1860-it 61 procentii Nuummi najugaqarput. Ukiunilu kingullerni takussaanerulersimanerat maluginiarneqarpoq. Uanga maani illoqarfimminngaanniinnginnama iluamik aallaqqaammut eqqarsaatiginngikkaluarpakka kisianni maaniinninni maligeqaakka allamioqarnera. Allamiulli taama amerlatigisut nunatsinniinnerat aamma ernumanartoqartinneqarpoq. Når jeg tænker på, altså, Maani najugaqartuusugut kalaallit eqqarsaatigaluta ernumavunga. Kalaallimmi suliffissaagaluinik tigooraammata. Kisianni eqqarsaqqinninni ajorinngilara. Arbejde fra grønlændere. Pissutsilli taamaanneri. Eqqarsarnarpoq. Kisianni sulerusukkuni ajunngilaq. Aamma inissaqartinneqarsimapput. Allatulli inissaqartittariaqarigut innuttaasut ilaat isumaqarpoq. Soorunami nunarsuarmioqataagami pinngitsoornatik tikilluaqqusaasariaqarpugut allatulli, sumi nunassikkusukkuni. Suliffeqarfiit ilaasa nunami allamiut sulisorissallugit pinngitsoorsinnaanngikkitsik nutaarsiassani novembarimi saqqummiunneqarpoq. Eqqarsarnarpoq. Ila immaqa uagut kalaallit imannak eqqarsarsinnaavugut maanimi nunaqavissut, taanna apeqqutaasuaannarpoq. Isumaqatigiinnarlunilu isumaqatiginanngilaq. Sunarta isumaqatigiinngilaq? Una immaqa pineruara nunaqavissut inuiaqatigiinnut tunniussaqarnerusinnaagaluarmata. Paasinarpoq, ila tunniusimallutik sulerpasittaramik. Atorfissaqartippagut taamaattut soorlu utoqqaat illuanni. Qanoq ikkami utoqqaat illuanni? Saqqummiunneqartarpoq sulisussaaleqisoqartoq, saqqummiunneqartarpoq utoqqaat imatut atugaqartut, paaqqutarineqarsimanngitsut iluamik, sulisussat amigarmata. Taanna annernarami. Filippinerini suliffissamik nassaarniarneq ilungersunartorujussuusoq maanili suliffissarpassuaqartoq filippineri Richie Sotomayor Qanoruumut oqaluttuarpoq. Filippinerini suliffimmik paasilluarneq pingaartinneqartoq Kalaallit Nunaannili tamanna ajornartorsiuterujussuusoq aamma oqaatigaa. Eqqarsarnaqaaq taamatut tusarlugu, kalaallit qanoruna ullumikkut inissisimalersimasugut una, soorlu taama sulerusunngitsut amerlatigippaat. Sulinngikkutta uffa isertitassaqarnaviarnata kiffaanngissuserput taama annertutiginavianngilaq sulinngikkutta. Soorunami eqqarsarnarpoq ila, nammineq nunatsinni kiffartuussisussaagatta uagut. Kisianni aamma malunnartarpoq saaffigalugit saaffigiuminartorujussuusarami. Eqqarsarnarpoq kisianni taamaappoq. Nutaarsiassat naatsut maanna saqqummiutissavagut. Suliffinniit akeqanngitsumik ajunngitsorsiat immikkut ittumik akileraarusassorneqalissapput, soorlu suliffimmiit sunngiffimmi biileqartitaaneq, akiliunneqarluni angalanerit, akeqanngitsumik oqarasuaateqarneq, internetteqarneq, nerisaqarneq, inisimatinneqarneq aammalu akeqanngitsumik ineqartitaaneq assigisaallu Sulisitsisumiit atorfeqartitanut atugassiissutigineqartut akileraarusassorneqarnerat ukiortaamiit allanngortinneqassapput. Akeqanngitsumimmi ajunngitsorsiat immikkut ittumik akileraarusassorneqalissapput. Tassa akeqanngitsumik ajunngitsorsiat isertitatut B-niit isertitatut A-nngorlugit allanngortinneqassapput. Tamanna nunatta karsianut 2023-mi minnerpaamik 10 millioner koruuninik isertitsissutaanissaa naatsorsuutigineqarpoq. Akeqanngitsumik ajunngitsorsiat akileraarusserneqartarnerisa allanngortinneqarnissaa Inatsisartuni siorna decembarimi akuersissutigineqarpoq. Sarfaq Ittuk aappaagu 2023-mi angallassilernissaanut nutarterisoqassaaq. 2023-milu ineeqqat akisunerusut Schweizinik taaguuteqartinneqartut sinersorusuttunut neqeroorutaalissapput. Umiaq Junior Schweizini iniparnaartartoq nalinginnaasoq angeqqatigissavaa. Iglu Schweizimili atillit marloriaammik anginerussapput. Taama Arktikummi Atlantic tusagassiuutini nalunaaruteqarpoq. Ingerlatseqatigiiffiup bilitsinut akiliutitani 2014-imili aningaasat naleerukkiartornerinut naleqqussarsimanngilai 2023-milu angallassileruni uuliamut akit qaffangaatsiarsimasut atortussanngorlugit akinilli qaffaarujussuarnissaq pinngitsoortinneqassasoq Arctic Umiaq Line taama allappoq. Ilaasumulli ataatsimut marlunnulluunniit inimut parnaartartumut bilitsimut akiitinneqartartoq 7,1 procentimik akitsorneqassaaq. Ilaasunulli pingasunut sisamanullu inimut parnaartartumut bilitsinut akiitinneqartartoq 8,3 procentimik akikillineqassalluni. Nunatsinni qaqutigoortumik ippassaq nersornaasiisoqarpoq. Namminersorlutimmi Oqartussat nersornaasiuttagaat kuultigusoq nersornaammik sølviusumik qaqutigoornerusumik tunniunneqartartoq aalisarnerup iluani siuariartortitsilluarsimasunut aappariinnut ippassaq tunniunneqarpoq. Nersornaammik kuultiusumik nersorniarneqartut tassaapput aappariit Regina aamma Svend Christensen. Taakkua aalisarnerup iluani ineriartortitseqataalluarsimasutut Inatsisartut siulittaasuannit Kim Kielsenimit nersornaammik tunineqarput. Regina Christensenillu nersornaaserneqarneranut Kim Kielsen ima ilaatigut tunngavilersuivoq. Suliffeqarfimmik angisuumik kilisaataatileqatigiiffittut ittumik ingerlatsissagaanni ilaqutariittut maattuujusariaqarpoq piginnittutullu tunniussimasariaqarluni. Uiatalu Svend Christensenip nersornaaserneqarneranut Inatsisartut siulittaasuat aamma ilaatigut ima tunngavilersuivoq. Taamaattumik siulittaasoqarfiup immikkoorluinnaq ittumik aalajangersimavaa suliffeqarfimmik ilaqutariittut pigisamik ukiorpassuarni illit nuliavillu ingerlatsisimanerannut inuussutissarsiutinilu ilaqutariippassuit sulinikkut isertitaqartarsimanerannik qularnaarinnissimanissannut nersorniarniarlusi. Namminersorlutik Oqartussat nersornaasiuttagaat nersornaat 1989-imi Namminersornerullutik Oqartussat ukiut qulinngorlugit nalliuttorsiorneranut atatillugu pilersinneqarpoq. Saqqarmiut sølviusoq saqqarmiulerneqartup nammineq pigisassaraa. Saqqarmiullu kuultiusoq Namminersorlutik Oqartussat pigisaraat. Saqqarmiullillu toqukkut qimagunnerini piginnittumut utertinneqartussaallutik, tassa Namminersorlutik Oqartussanut. Nunanit allanit nutaarsiassanut saariarutta Hawaiimi qaqqat innermik anitsup anitsineraata killiffia siullermik takusaqarfigissavarput. Hawaiimi qaqqaq innermik anitsisartoq Mauna Loa, tassa suli laavamik anitsiuarsinnarpoq. Mauna Loa nunarsuarmi qaqqani anitsisartuni anginersaavoq. Ukiullu 38 anitsisimanani sapaatiummat laavamik anitsilluni aallartippoq. Laavalu aniasoq suli annertusigaluttuinnarmat qeqertap Big Islandip kangianik kitaanillu aqqusineq atassusiisoq aqqutigineqakkajuttorujussuarlu sivikinnerpaamik sapaatip akunnera qaangiuppat aqqutissaajunnaarluni ajoqusersinnaagaa ilimagineqalerpoq. Tamanna pippat aqqusinermik atuisut allakkoorlutik aqqut takinerusoq aqqutigisalissavaat. Frankrigimi præsidenti Emmanuel Macron USA-mut tikeraarpoq. Tikeraartitsisunilu præsidenti Joe Biden ippassaq naapippaa. Okay. Well, it's great to have my good friend back here. Welcome back to the White House. This is the second visit. Ikinngutigiilluakkama maaniinnera nuanneqaaq, præsidentip illorsuanut tikilluaqqigit. Nunat siuttuisa taakkua marluk naapinnerminni niuerneq eqqartorpaat, Ukrainemili sorsunneq eqqaaneqanngitsuunngilaq. Let me tell you that we will never urge the Ukrainians to make a compromise. Ukrainemiut piumanngisaannik akuersitsiniarnavianngilagut, inuunertimmi inuiaat tunngavitsillu sapiissuseqarlutik illersorpaat. Nunat siuttuit allat tassa ukua arnat marluk, Finlandip ministeriunera Sanna Marin, New Zealandillu ministeriunera Jacinda Ardern pingasunngormat aamma naapipput. New Zealandimilu tikeraarnermi tusagassiortunut katersortitsisoqarmat tusagassiortup aalajangersimasup apeqqutaa ukkatarineqaqaaq. Imami aperigami. Yeah, a lot of people will be wondering, are you two meeting just because Immaqa inuppassuit eqqarsarput ukioqatigipajaariarassi, allatigullu assigiissuteqariarassi naapittusi. Politikkili eqqarsaatigissagaanni arlaatigut isumaqatigiissuteqarsinnaanissarsi New Zealandimiut ilumut naatsorsuutigisinnaavaat. Taama apeqquteqarnera New Zealandip ministeriunerata ima akivaa. My first question is, I wonder whether or not anyone ever asked Barack Obama and John Key if they Apeqqutiga siulleq tassaavoq Barack Obama John Keylu ukioqatigipajaarnertik peqqutigalugu naapinnikuunersut apeqqutigineqarsimassagaluarnersoq. Nalunngilara politikkip iluani angutit amerlanerussuteqartut, kisianni arnat siuttut naapissimappata imaanngilaq suliassuseqatigiikkamik naapittut. Finlandillu ministeriunera ilaliivoq. Yeah, we are meeting because we are prime ministers. Of course. Ministeriunerugatta naapippugut soorunami. Soorlu Jacindap oqarneratut inuussutissarsiornerup iluani suliaqartut angalaqatigaagut, allatigullu assigiissuteqarpugut. Kisianni aamma sorpassuartigut iliuuseqaqatigiinnerusinnaavugut. Decembarip qaammataa aallartilaaginnartoq juullimut poortugassarsiniat pinnersaatitsiniallu pisarnertut amerlanerat Qaqortumi pisiniarfiutillit maluginiarpaat. Nunarsuarmi akit qaffakkiartornerat atisaarniarfimmi pisiniap maluginngikkaluaraa assartuinerup akisunerulernera pisiniarfiutillip malugineqarpaa. Qaqortumi atisaarniarfik timimut ullumi iserlugu pisiniat isillattaapput. Poortugassanik pisiassarsiutaartugut. Ulluni makkunani taakku qanoq ulapputigitigivigit? Naa, ulapputigivallaanngilarput. Qaammatinut allanut sanilliullugu atisarsiniat amerlanerusarnerat pisiniartitsisup malugisinnaanerarpaa. Ja, juulleqartinnerani pisiniartut amerlatsinnerupput. Timimumiit anilluni ammukalaaraani atisanik assigiinngitsunillu pisiniarfimmi Mikkami piginnittup juulliternera aamma malugilluarnerarpaa. Inuit, isaalluaqqaat. Ja. Juulliternerani Mikkamut pisiniat siornatigornit amerlanerunerat maluginiarneqarpoq. Isabellagut suleqatigut oqartoq, kakkam poortuingaaraat ukiut manna, naamik siorna. Tassami taamaasinerani. Aamma uku piumaneqarluarsimapput. Juulliternerani ukua julestjerne, adventsstjerne ingerlalluaqaat Tysklandiminngaanniit piniartarparput. Alutornalaarami taakku qalipaatigittukuluugami. Mikka uterfigeqqissavarput. Timimumi pisiniat atisarsiniarnerusarput. Qarlii tujuulukujuulli pisiarineqarneripput. Tassa ilimanarpoq qarlittaaqatissaqaaq Qaqortormi tujuujuttaaqassi. Assigiinngitsut atisaanerisi pisiarineqarneripput. Juullilernerani pisiniaq uterfigeqqilaariarutsigu nunarsuarmi nioqqutissat akitsoraluttuinnarnerat taassuma atisaarniarfimmi maluginnginnerarpaa. Mamakujuit immaqa qallersuutit uanga taakku maluginera. Mikkamilli piginnittup akit qaffakkiartuaarnerat arajutsisimanngilaa. Tassami malugivarput nioqqutit akitsortit. Aamma soorlu Ralliminngaanniit assartuinermi Danmarkiminngaanniit aamma akitsorpoq. Taava atisat aamma akitsilaarnikuupput. Malunnarpoq. Qanormi pisiniartikinnerulerpa taamaakkami malugi? Naamik, taama suli isaalluarput. Atisat akitsorsimanersut pisiniap maluginnginnerarpaa. Asik uanga taava atisanik pisiniarpallaarneq ajorama taava misissuallaarneq ajorama. Taava tamakku uanga maluginngilakka. Aataalli decembari aallartilaarmat pisiniarfimmiut suli ulapinnerulissangapput. Ilimagaara ulapilaasalluta. Ingammik juulliartornerani poortugarsiassanik pisiniartoqarnissaa amerlasuunik. Pisiniarlumi aamma suli amigaateqarnerarpoq. Tassa juulli qanillip juullarpalunnerusunik pisinialaarnarpoq. Tallimanngornermi decembarip ulluisa aappaani Qanorooq naammassinialissavarput. Nalunaaqutarlu arfineq-pingasuniit kinamita toqqaannartumik aallakaatinneqartussaq naggasiutigalugu eqqaasitsissutilaaginnassavara. Silamullu ilimasaarut DMI-meersoq Saasi Brandtimit tassuugu saqqummiunneqaqqaarallassaaq. Qujavugut isiginnaaravit, sapaatip akunnera naalluarniarisiuk unnussiorluarisillu.